O Maria Immaculada Concepcion, ina ni Kristo, ika maimpluwensya sa imong Dios no naaki, mantangyaon sa daga. Igwa kanin siring na impluwensya sa ngunya na sa langit. Ipamiibi mo kami, asin lugod makamtan mi ang samong hinahagad, kun ini susog sa imong Diyos non nakabotan. Amen. Litania ki Birhen Maria, kagurangnan kahiraki kami. Kagurangnan kahiraki kami. Kristo kahiraki kami. Kristo kahiraki kami. Kristo hinanyuga kami. Kristo hinanyuga kami. Diyos Ama sa langit, kahiraki kami. Diyos aki para tubos din kinaban. Kahiraki kami. Diyos Espiritu Santo, Kahiraki kami. Santissima Trinidad, saro sa ng Diyos. Kahiraki kami. Santa Maria, Ipamibi mo kami. mahal na ina nin Diyos. Ipamibi mo kami. Mahal na Birhen nin mga Birhenes. Ipamibi mo kami. Ina ni Kristo, Ipamibi mo kami. ina ning simbahan. Ipamibi mo kami. Ina ning Diyos non na biyaya. Ipamibi mo kami. Inang malinigon. Ipamibi mo kami. Inang mabinion. Ipamibi mo kami. Inang matubison. Ipamibi mo kami. Inang dai na digtaan. Ipamibi mo kami. Inang kamomotan. Ipamibi mo kami. Inang kawiwilihan. Ipamibi mo kami. Ina nin marahay na hatol. Ipamibi mo kami. Ina ning kaglalang. Ipamibi mo kami. Ina ning kagtubos. Ipamibi mo kami. Birhen na masuripoton. Ipamibi mo kami. Birhen na igagalang. Ipamibi mo kami. Birhen na ipagbabantog. Ipamibi mo kami. Birhen na mapangyari. Ipamibi mo kami. Birhen na maugayon. Ipamibi mo kami. Birhen na maimbudon. Ipamibi mo kami. Salming ning katanosan. Ipamibi mo kami. Tukawan ning kadunongan. Ipamibi mo kami. Dahilan ning samong kaugmahan. Ipamibi mo kami. Vaso sa kalag. Ipamibi mo kami. Vaso na palain nin debosyon. Ipamibi mo kami. Burak na makahulugan. Ipamibi mo kami. Tori ni David. Ipamibi mo kami. Toring gading. Ipamibi mo kami. Harong na bulawan. Ipamibi mo kami. Kabaning katipanan. Ipamibi mo kami. Tata nin langit. Ipamibi mo kami. Bituon nin pagkaaga. Ipamibi mo kami. Bituon nin pagbalangibog kan tataramo ning Diyos. Ipamibi mo kami. Kaumayan nin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. Pailihan nin mga parakasala. Ipamibi mo kami. Pararangan nin mga nagmumundo. Ipamibi mo kami. Paalawan nin mga Kristiyano. Ipamibi mo kami. Reyna nin mga angheles. Ipamibi mo kami. Reyna nin mga patriarkas. Ipamibi mo kami. Reyna nin mga profetas. Ipamibi mo kami. Reyna nin mga apostoles. Ipamibi mo kami. Reyna nin mga martires. Ipamibi mo kami. Reyna nin mga konfesores. Ipamibi mo kami. Reyna nin mga birhenes. Ipamibi mo kami. Reyna nin gabos na mga santo. Ipamibi mo kami. Reynang ipinangidam, diin aulaktan kan kasala na orihinal. Ipamibi mo kami. Reynang isinakat sa langit. Ipamibi mo kami. Reyna nin Santissimo Rosario. Ipamibi mo kami. Reyna nin familia. Ipamibi mo kami. Reyna nin katuninongan. Ipamibi mo kami. Kordero ning Diyos na nagpapara kan mga kasala ning kinaban. Patawara kami. Kordero ning Diyos na nagpapara kan mga kasala ning kinaban. Hinanyuga kami. Kordero ning Diyos na nagpapara kan mga kasala ning kinaban. Kami si imong kahirakan. Ipamiibi mo kami, o mahal na ina ning Diyos. Nanganing papagkanigoon kaming magkamit kan mga panuga ni Kristo. Mamiibi kita. Warasan namimiibi kami o kagurangnan na kami na sa imong mga tagapaglingkod maugmang magkaigwanin matiwasay na salud sa isip asin hawak sagwad paman asin sa paagi kan mamurawayo na pagampon ni Santa Maria danay na Birhen makaawas kami gunyan sa mga kahorasaan asin magkamit nin kaugmahan na daing kasagkoran. Huli kay Jesucristo sa tong kagurangnan. Amen. Matindog po ang gabos. God,
come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. We plough the fields and scatter the good seed on the land, but it is fed and watered by God's almighty hand. He sends the snow in winter, the warmth to swell the grain, the breezes and the sunshine and soft refreshing rain. All good gifts around us are sent from heaven above. Then thank the Lord, oh thank the Lord for all his love. He only is the marker of all things near and far. He paints the wayside flower. He lights the evening star. The winds and waves obey him. By him the birds are fed. Much more to us, his children, he gives our daily bread. We thank you, then, dear Father, for all things bright and good, the seed time and the harvest, our life, our health, our food, and all that we can offer. Your boundless love imparts the gifts to you most pleasing our humble, thankful hearts. Please all be seated. Antiphon 1. Lord, keep my soul from death. Never let me stumble. I love the Lord, for he has heard the cry of my appeal, for he turned his ear to me in the day when I called him. They surrounded me, the snares of death, with the anguish of the tomb. They caught me, sorrow and distress. I called on the Lord's name. O Lord my God, deliver me. How gracious is the Lord and just. Our God has compassion. The Lord protects the simple hearts. I was helpless, so he saved me. Turn back my soul to your rest, for the Lord has been good. He has kept my soul from death, my eyes from tears, and my feet from stumbling. I will walk in the presence of the Lord, in the land of the living. Please all stand. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Antiphon. Lord, keep my soul from death. Never let me stumble. Please all be seated. Antiphon 2. My help comes from the Lord, who made heaven and earth. I lift up my eyes to the mountains. From where shall come my help? My help shall come from the Lord, who made heaven and earth. May he never allow you to stumble. Let him sleep now, your guard. No, he sleeps not nor slumbers, Israel's guard. The Lord is your guard and your shade, and your right hand he stands. By day the sun shall not smite you, nor the moon in the night. The Lord will guard you from evil. He will guard your soul. The Lord will guard your going and coming, both now and forever. Please stand. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Antiphon. My help comes from the Lord, who made heaven and earth. Please all be seated. Antiphon 3. King of all the ages, your ways are perfect and true. Mighty and wonderful are your works, Lord God Almighty. Righteous and true are your ways, O King of the nations. Who would dare refuse your honor, or the glory due your name, O Lord? Since you alone are holy, all nations shall come and worship in your presence. Your mighty deeds are clean seen. Please all stand. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Antiphon. King of all the ages, your ways are perfect and true. Please all be seated. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. There is a certain wisdom which we express among the spirituality mature. It is not the wisdom of this age, however, nor of the rulers of this age,
who are men headed for destruction. No, what we utter is God's wisdom, a mysterious, a hidden wisdom. God planned it before all ages for our glory. None of the rulers of this age knew the mystery. If they had known it, they would never have crucified the Lord of glory. Of this wisdom it is written, Eye has not seen, ear has not heard, nor has it so much as dawned on man, what God has prepared for those who love him. Yet God revealed this wisdom to us through the Spirit. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsary. Christ died for our sins to make of us an offering to God. Christ died for our sins to make of us an offering unto God. He died to this world of sin and rose in the power of the Spirit. To make us an offering to God. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Christ died for our sins to make of us an offering to God. We all rise for the Canticle of Mary. Antiphon. Remember your mercy, Lord, the promise of mercy you made to our fathers. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior, for he has looked with favor on his lowly servant. From this day, all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has mercy on those who fear him in every generation. He has shown the strength of his arm. He has scattered the proud in their conceit. He has cast down the mighty from their thrones and has lifted up the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has come to the help of his servant Israel, for he has remembered his promise of mercy, the promise he made to our fathers, to Abraham and his children forever. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Antiphon. Remember your mercy, Lord, the promise of mercy you made to our fathers. Intercessions. Let us bless Christ, the compassionate and merciful Lord, who wipes away the tears of those who weep. Let us cry out to him in love and ask, Have mercy on your people, Lord. Have mercy on your people, Lord. Lord Jesus, you console the humble. Be attentive to the tears of the poor. Have mercy on your people, Lord. Merciful God, hear the cries of the dying. Comfort them with your presence. Have mercy on your people, Lord. Make exiles aware of your providential care. May they return to their home on earth and finally enter their home in heaven. Have mercy on your people, Lord. Be merciful to sinners who have fallen away from your love. Reconcile them to yourself and to your church. Have mercy on your people, Lord. Save our brothers and sisters who have died. Let them share in the fullness of redemption. Have mercy on your people, Lord. Now let us offer together the prayer of our Lord Jesus Christ taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Prayer. God, our Father, the contradiction of the cross proclaims your infinite wisdom. Help us to see that the glory of your Son is revealed in the suffering he freely accepted. Give us faith to claim as our only glory the cross of our Lord Jesus Christ, who lives with you and the Holy Spirit, one God,
forever and ever. Amen. May the Lord bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Good afternoon.
Diyos parahayag nabanggi po sinugabos mga tugang, asin dago sa pagselebrar niya to kanyo Karistiya, ngunyan ay katulong novenaryo sa kaumawan ni Immaculada Concepcion. Ngunyan po ang aldaw kan mga familia na may tema, The Family, the Domestic Church, Seedbed of Priestly and Religious Vocation. In attendance, daily mass sponsors, donors, offerers in charge, CFC, ICP Worship Ministry, Learning Centers, CEC, Mary Brie Montessori, South Bridges, BSP and GSP. As sa tuya pong choir, iyo po ang CFC choir. Matindugpuan gabo sa pagpukan Santa Misa na pamamayuhan po ni Reverendo Padre Bernard Lagatig, Parish Priest, Mother Teresa Kolkata Parish, Digdigon, Kamaligan, Camarines Sur. Diyos maray nabanggi po sa indugabos mga tugang. Diyos maray nabanggi man po, Father. Tiripon bilang magtururugang sa sarong ina niyato na namumot sa tuya gabos. Punan po niyaton sa itong selebrasyon. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nyantan, pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako antan sa tong mga kasalan. Tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Oh
Mamibi kita. Diyos na may herakon, kami nag-oomaw kay inang La Purisima Concepcion, ina kan kagorangnan. Huli kan paggeromdom niyamo, kan balaog din devosyon kay ina, magtalubo man lugod kami sa kabanalan asin karahayan. Huli kay Hesu Kristong kagorangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pagpuon ka liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Si Daniel nagtaram. Nahiling ko sa sakuyang visyon kan banggi, anapat na doros nin kalangitan, pinapag-arimpukad asin mahiwas na dagat, asin luminuwas duman anapat na hayop. Darakula asin manlain-lain ang lambang saro. Anenot garosan ng leon, alagad may mga pakpak nin agila. Mantang nagmamasid ako, nagkagarabot ang sa iyang mga pakpak. Itinoon siya hali sa daga, saka pinatindog sa duwang bitis, siring sa tao. Dangan tinawan siya ng isip ng tao. Ang saro naman na hayop, ang ikaduwa, nakakabaing sa sarong oso. Pinamugtak sa sarong gilid, asin sa iyang oso, may tulong gusok, nakaayon sa mga ngipon. Sinabihan ini, magtindog ka, kumakan kanin dakul na laman. Pakatapos ka ini, nahiling ko ang saro pang hayop, garo tigre. Sa iyang likod, may apat na pakpak, nasa gamgam, asin igwa ini nin apat na payo. Tinawan ang hayop ni inining kapangyarihan. Dangan sa sakuyang visyon kan bangging nahiling ko, ang ikaapat na hayop, lain man duman sa ibang nainot. Ini makatatakot asin makangingirhat, kaniguan ang kusog, may dakulang ngipon na batbat, nagkakakan asin nagrurunot, dangan ang mga natatada, pinagbabatayan kan sa iyang mga bitis. Igwa ito ni 10 sungay. Kung pinaghiling ko ang mga sungay, may luminuwas na sarong sadit na sungay, duman sa sainda. Sa atubang kani, nagkapunggil na tulo sa mga nainot na sungay. Asin tara, ta sa sungay na ini, igwaning garo mga mata nin tao, sa kanguso na nagtataram nin dakulang bagay. Nahiling ko na pinagbuktakan nin mga trono, asin sarong gurang ng marahay nagtukaw. Ang sa iyang gubing maputi, siring sa nabibilog na ambon, saka ang sa iyang buhok sa payo, siring sa malinig na balukag nin karnero. Ang sa iyang trono, kalayong naglalaad na may mga ruweda na mainit na kalayo. Sarong salog na kalayo, nagbubulos sa atubang niya. Rinibo-ribo ang naglilingkod sa iya. Asin 10 manampulong ribo ang naghahalat sa atubang niya. Pinuunan ang paghukom, asin binuksan ang mga libro. Napahiling ako dahil sa tanog kan darakulang tataramon na sinabi ka itong sungay. Naghiling ako sa god na ginadan itong hayop. Rinunot ang bangkay, asin isinugba sa kalayo. Hinalean man ining kapangyarihan, itong ibang mga hayop, alagad pinalawig lindikit ang buhay, sagkod sa takdang panahon. Sa mga visyon ko pagkabanggi, nahiling ko sa mga panganoron kan langit, ang garoaki ining tao na nagdadangadang. Nagdulok siya sa gurang ng marahay, asin ipinamidbid siya. Tinauan siya ng kapangyarihan, kamurawayan, asin kahadean, nganing ang gabos na banwaan, katawohan, saka tataramon, maglingkod sa iya. Ang sa iyang pagsakop,
dainin kataposan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang satuya pong simbag, itao sa iya ang kamurawayan, asindanay na kaumawan. Itao sa iya ang kamarawayan, asindanay na kaumawan. Mga bukid asin kabubulodan, umawan nindo ang kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya, sagkod paman. Gabos na nagtutubo sa daga, umawan nindo ang kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya, sagkod paman. Itao sa iya ang kamarawayan, asindanay na kaumawan. Mga burabod nin tubig, umawan nindo ang kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya, sagkod paman. Kadagatan asin mga salog, umawan nindo ang kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya, sagkod paman. Itao sa iya ang kamarawayan, asindanay na kaumawan. Gabos nagamgam sa kahiwasan, umawan nindo ang kagurangnan. Pag umawon, asin pamurawayon siya, sagkod paman. Gabos na hayop, buhi asin parok, umawan nindo ang kagurangnan. Pag umawon, asin pamurawayon siya, sagkod paman. Itao sa iya ang kamarawayan, asindanay na kaumawan. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susuki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkaperang aldaw, nagandam si Maria sinidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabuludanin Huda. Pagdagos niya sa arong ni Zacarias, nagtaunggalang siya ki Isabel. Pagkadangog di Isabel kan pagtaunggalang ni Maria, humineroon aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae asin paladan ang aki na dinadara mo sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkoon kanina din sa kong kagurangnan. Huli ta pagkadangog ko kan sa imong pagtaunggalang, huminero sa kaugmaan ng aki sa sakuyang tulak. Paladan ka na nagtubod kang mahutob ang sinabi sa imo ni kagurangnan. Nagsabi si Maria, an sa kong puso naguumaw sa kagurangnan, an sa kong kalag naguugma sa Diyos na sa kong paraligtas. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos para sa homilia. Balikan niya itong mga tugang ang istorya kan sa tuyang nasyon na Pilipinas. Kundi po ako nasa sala, 1521 po nag-abot ang mga misyonero sa satuyang nasyon. Pirang gatos ng taon po ang nakalipas. Asin sabi kan sarong padi na nag-adal kan sa iyang licentiate thesis
Sabi niya sa pagpuon, ano ngayang nangyari sa satuyang nasyon? Sinasabi na kita nauugma. Ulita kita ang Kristiyanong nasyon sa parting inikan Asya. Haloy na nga kita ang naging Kristiyano. Tuod kita kan mga piyesta, mga novinas. Arog kan ginigipon niya tungon yan mga tugang. Igwa ng iba-ibang parte o igwa ng iba-ibang forma ng debosyon ang lambang saro sa satuya. Kadakol na debosyon sa satong mahal na ina, kadakol man na debosyon mga tugang pag maabot ang Semana Santa. Pero ang hapot niya, ano ang nangyayari sa satuyang nasyon? Hapot niya, maugma pa daw kita, nakita bidbid haloy ng panahon na Kristiyanong nasyon igdi sa parte kan Asya. Day po na haloy ang East Timor na ginamang Kristiyanong nasyon. Pero haloy na panahon, nauugma kita, hulita kita binabansagan na Kristiyanong nasyon sa parte kan Asya. Pero anong nangyari sa satuyang nasyon? Siguro mas midbid kita kan mga nakaaging taon bilang nasyon na may manlain-lain na bareta na bakong makaugma. Bistado bilang koruptong nasyon. Pinagbabawalan nga niyang ibang turista na magigdi sa satuya dahil maribok, bakong marhayan seguridad, asin ngunya na mga bulan mga tugang, nahahandal, dawangani an iba, nauugma. Inhulita, an kampanya sa droga, nagiginang madugo. Laman kan dyaryo, bareta sa TV, yaon an garadanan. Ang satuyang arkidiocese, nagkakaigwa mga programa, tanganing mapukawan kita kan nangyayari sa satong nasyon. Pinagidokar kita mga tugang, na kita manindugan sa satuyang pagtubod. Kristiyanong nasyon, pero igwanang nauugma na mas maray ang magadan ang mga nagkakasala, ang mga kriminal, alagad, nawawaran na ni pagkakataon na magbago. Anong nangyayari sa satuya bilang mga Kristiyano? Matugang siguro, bako sana sa satuyang nasyon, kundi haloy naman na panahon sa ibang parte kan kinaban, yaon man ang siring na mahanos na lalawgon huli sa malain na pangyayari. Kaya mga tugang, kung magigiramduman niya to si San Juan Pablo II na naging Santo Papa niya to kan taon 1981 sa solemnidad kan Kristong Hade, nagtukdo sa satuya sa paagi kan apostolic exhortation na inaapod Familiaris Consortio. Ang sabi niya mga tugang, ang puturo ngaya kan umanidad o kan kinaban, minaagi sa paagi kan pamilya. Hiniling mga tugang sa exhortasyon na ini kung ano ang nagiging problema kan lambang pamilya. Ano ang pwedeng maginibo tan lambang saro sa satuya? Ano ang dapat niya itong gibuhon, siring man mga tugang, tanganing maging maugma liwat kita na mabansagan na Kristiyanong nasyon igdi sa Asya asin totoo sa pagiging Kristiyano niyato. Yaon an
mga values ni Kristo sa lambang saro sa satuya. Magiramdaman niya ito mga tugang, si Mahatma Gandhi sarong Hindu, nagsusurat siya, mapapadapit, igwaman siyang sinurat, mapadapit kay Kristo. Kaya nga ni inapot siya sarong beses. Sabi sa iya, tanong ngayat, igwakan mga surat, mapadapit kay Kristo, alagad habo mong magpabunyag. Ang sabi niya, gusto ko ngayon sa indong Kristo, alagad, day ko ngayon nagugustuhan ng mga Kristiyano. Mapabunyag sa nangaya ako kung mahiling ko. Natutuman anggad sa pangaran ang lambang inaapod na Christian, ang lambang Kristiyano, masasalming ang ladawan ni Kristo. Mga tugang, sa nobenaryo niya, tungod niyan, pinapagirumdum kita na sa laog kan pamilya, minatubo ang bukasyon. Bukasyon, precisamente mga tugang, inapudan kita gabos, tanganing maging banal. Asin sa ibang estado, iba-ibang estado, pwede kitang maging banal. Sa laog kan pagpapamilya, sa laog kan pagpadi, sa laog kan pagdusay kan panahon sa Dios. Ini gabos mga tugang sosog ki San Juan Pablo II mina puon kun marhay ang satuyang pamilya. Kaya nga ni mga tugang ngunyan ang satuyang archdiocese pasiring sa pag-introducir kan pagtipon o kaya tanganing ang simbahan mamatian kan lambang pamilya. Tinitipon ang lambang pamilya tanganing ini maging sarong Kristiyanong saradit na Kristiyanong komunidad. Tanganing masolusyonan o maibalik niya to ang pamilya sa sarong identity na maapod niya tong Kristiyanong pamilya. Tanganing masimbagan niya to ang kahapotan. Ano na ang nangyayari sa mga Kristiyanong pamilya na daina nalaladawan an satuyang kagurangnan. Mga tugang, si Jesus gikan sa sarong marhay asin sagrada pamilya. Digdi niya to mahiling mga tugang kung taano ta ginusto kan Dios na ang sarong paratubos magikan sa sarong pamilya. Pwedeng maging Kristiyanong pamilya. Pinapahiling sa tuya bilang modelo kaini ang Sagrada Familia. Bako ninhuli mga tugang ta ang pamilya ni Kristo, ni Maria asin Jose na iba sa satuya. Sa katunayan, kaparehas niyato, nag-agi nin kasakitan. Simpleng pamilya. Alagad nahiling niyato ang pagsunod sa kabotan kan Dios. Nakatabang bilang tawo kay Jesus na nagdadakula sa laog kan pamilya, ang sayang ina asin ama ang tagapagbantay kan kagurangnan asin ni Maria, si San Jose. Pinahiling mga tugang ninda kung paano maging Kristiyanong pamilya. Duman mga tugang sa sakuyang parokya, gigibon niya mo na maging parte ang mga magurang sa pagformar o sa pagtao nin pagtukdo mga tugang sa mga nagiging altar servers, mga sakristan. Nihuli mga tugang, kung hilingon niya to,
kadaklan na naglalawag sa seminaryo gikan sa pagsasakristan. Saro po ako kaini, sakristan ako ni Father Abba, kang siya yaon sa katedral. Asin, nahiling ko mga tugang, an kagayonan kung ang mga magurang parte kan pagpormar sa mga aki. Magayon, kung hilingon niyato, bahosa na sa simbahan, tinutugdoan ng mga aki, bahosa na sa eskwelahan, kundi man sa indang harong, pinapadagos ang pagtukdo sa mga aki. Nagiging makahulugan, nagiging magayon mga tugang, kun pinapadagos sa laog kan harong ang pagtutukdo sa mga aki. Asin, sa paagi ka ini, mamumundag liwat ang kristyanong pamilya na kung sain mga tugang iyo ang magiging katuwang niyato tanganing mapakarahay ang satuyang nasyon. Asin maging totoo sa sinasabi ni San Pablo, ni Pope John Paul II, si San Juan Pablo II mga tugang, na ang puturo kan umanidad minaagi sa paagi kan pamilya. Kaya lugod mga tugang, mantang kita nagrorokyaw sa satong mahal na ina, magilugod kitang mga marhay na aki niya. Kasi ng pagiging marhay na aki kan mahal na ina, mahiling lugod sa lambang saro sa satuya sa laog kan pamilya. Kung hihilingon niya to mga tugang, an paarog kan sa tong mahal na ina, naging importanteng kabtang tanganing bilang aki si Jesus magdakula, magtalubo, bahosa na sa hawak, kundi man sa pakasabot. Ini mga tugang ang pangiturogan kan sa tuyang arkidiocese na lugod ang lambang pamilya niyato, maging kristyanong pamilya, magbalik kung ano dapat ang sarong kristyanong pamilya, susog sa paarog ni Jose, ni Maria, asin ni Jesus, kan Sagrada Familia. Tanganing, day na sayang ang pagdigdigan misyonero sa satuya. Tanganing kita, maging maog magiraray na maapod kristyanong pamilya. Tanganing day tay kasupog ang pagiging Pilipino, hulita mabistuliwat kita na sarong kristyanong nasyon, totoo sa iyang pangaran. Kristiyano, bahosa na sa pangaran, kundi sa isip, sa tataramon, asin sa gibo. Kaya sa pagdebosyon niya to mga tugang sa tong mahal na ina, lugod, kita gabos, magigiraray, tunay, na naghihingawa, na masunod niya to ang sa tong kagurangnan. Haloy ng taon, kita naging kristiyano, yaon sa satuyang panahon ngunyan mga tugang, ang pagpadagos kaini, sa mga masurunod sa satuya, mangyari lugod, ang sinabi ni San Juan Pablo II, na kita gabos, magingawa, na maging marayan sa tong puturo, ulita marhay ang lambang pamilya niyato. Matindog po at gabos.
Santo, sa pagpatawad in mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ilaman, sa buhay na daing kasaguran. Mga tugang mamibigita sa mahal na Diyos na sa pagdebosyon niyato kinang La Purisima Concepcion, mawarasan kita kan Diyos no na pagtabang at sindanay kitang magtalubo sa liwanag din kabanalan, makimahera kita, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na padagos na pakusugon kan mahal na Diyos ang sa tuyang Santo Papa, mga obispo asin mga klero, sa saindang mga gawe ning pagkamuot asin tunay na pagsaksi, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon niya mo kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na mawarasan mo man kan sa imong Diyos no na pagtabang ang mga lideres kan sa tuyang nasyon asin mga banwaan, tanganing padagos man singdang makataoning tunay na paglingkod para sa pagkamit kan katoninongan, katiwasayan asin kauswagan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamibi kita na lugod ang mga pamilya, mailigtas sa kadikloma ding karatan, asin madara sa liwanag ding tunay na pagtubod, paglaom asin pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, ipamibi niyato ang gabos na nagihelang, asin nasa kasakitan, tanganing sa tabang kan sa tuyang mga pamibi, asin sa tabang kang intersesyon ni Santa Maria, makamtanindaan tabang asin paglinga sa tahaw ning pagbalo asin pagtios, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Sa satuyang padagos sa pagdebosyon kiina, ipamibi niyato ang gabos niyatong mga devotos, gabos niyang mga devotos, urog na itong nasa mga hararayong lugar, lugod padagos kitang magtalubo sa pagtubod kay Jesus, kaiba ni Santa Maria, pasiring sa tunay na pagbabago, mamigbi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Girumdumo na niya itong mga tugang nga sinipagpamibi, lalong-lalo na sa itong mga mahal sa buhay, na ito na sa ikaduwang buhay, siring man sa itong mga pamilya, kasi mga dinudulot niya ito sa misa ngunyan. Sa tabang asin pag-ampon ni Virgen Maria, warasan sa imong mga surugoon o Diyos, andanay nakarahayan sa kalagasin sa hawak, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa ofertorio.
Magpamibi kamo mga tugang tanganan sa kuwasan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ng atang sa imo mga kamot para sa kumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Dios, huli kining sakripisyo na samong inaatang ngunyan, magin manlugod kaming mga maninigong dolot para sa imo sagod paman. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Nitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Tutuong maninigo asin dapat. Matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw asin magharubay sa imo sa kaumawan ni Inang La Purisima Concepcion na samuyang ina asin patrona. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danayan kamurawayan kan pagkavirhen, pinalakop niya ang liwanag na daing kasagkoran sa kinaban, si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-oomaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan na sinan mga banal, ang paladan na serafines, sarabay na nagsaselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samang mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi, di mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Ilanan ang minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan, sana sa kaitaasan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasing dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, nagtugot na pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanyaman nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagipuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
pagurangnan, ipinapamareta nga mo sa kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giramdam ang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay ba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman giramdama sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asinan kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, kaiba ni San Jose, ang sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Matindugpoan ka po. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Abanalon ang ngaran mo, magpatong ang kaalian mo, mangyari ang buot mo sa Naga, isiring sa sa katamong sa luwalda, ikaw sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Sina pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya, asin ay kami pagdarahas sa sugo, kundi ang
Magawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katon ninongan, tanganing kami natabangan gan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan ni tinatao ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod ken sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahad, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, min katuninongan. Magluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarang ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan na Diyos, tinawan mo kami kining mga sakramento, ninding sagkod na kaligtasan. Nagkikimahera kami sa imo, nahuligan pagirumdom kan balaog ng devosyon, asin pag-umaw niya mo ki Virgen Maria, inang La Purisima Concepcion, ina kan sa imong aki, makamtan min kapanoan, nin sa imong biyaya, asin mamatayan mi, andanay mong pagsurog, ininahagad mi huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Pamibi sa ikatulong aldaw, o mahal na Birhen Maria, kamurawayan kan kristyanong katawohan, kaugmahan kan universal na simbahan, asin ina kan satong kagurangnan. Magtaram ka para sa samo, sa mahal na puso ni Jesus, na sa imong aki, asin samong tugang. O Maria, nahuli sa imong mahal, na Inmaculada Concepcion, naglaog ka sa kinaban na mayong digta. Sa imong pagkaherak, iarang mo kami kay Jesus, na iwaras ang espesyal na biyaya na maigot ming hinahanap. Sa kairaroman kan sa tuyang buot, sambiton po niya to ang sa tuyang mga kagadan. Sa mahal na Diyos, sa tabang ang sa tong mahal na ina. Para man sa tong mga pamilya, asin sa tong mga mahal sa buhay na ito na sa ikadawang buhay. O Maria Inmaculada Concepcion, ina ni Kristo, ikaw may impluensya sa imong Diyos non na aki mantangyaon sa daga. Igwa ka nin siring na impluensya sa ngunyan sa langit, ipamibi mo kami, asin lugod makamtan mi, ang samong hinahagad, kunin isosog sa imong Diyos non na kabutan, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina. Misericordei, Vita dulcedo, espes nostra salve. Anhelamus, exules fini Hevae, ode suspiramus, pro nobis sancta Dei Genitrix. O dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Marii corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum feci mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Tukaw po muna tabing madali. Sa ngaran po kan ang satuya pong parokya,
nagpapasalamat sa gabos na naging parte tanganingan sa tuyang ikatulong aldaw na novena, maging makahulugan asin maging pano ning grasya para sa satuya gabos. Sa espesyal na paagi, kita nagpapasalamat sa gabos na mga mass donors, mass sponsors, asin offerers na pinapanginutan po kang Couples for Christ, kang ICP Worship Committee, kang CEC, Mary Brie Montessori, South Bridges, Boy Scout of the Philippines, and Girl Scout of the Philippines, asin po ang satuyang magayuno na choir, ang Couples for Christ choir. Palakpakan ta po, sinda. Sa espesyal na paagi, kita man po nagpapasalamat sa satuya pong syudad na pinapangmayuhan kan satuyang mabuoton asin mahigos na City Mayor, si Mayor John Bongat. Kaya po kan subago, naghahapot ako sa sadiri ko, ano daw niya ako tamayo nagtutukaw sa inutan. Ang paghuna ko, takot ka mong makaber kang TV, live kita sa GNN, sa Naga Smiles Facebook page. Baka niya ako nasusupog, taday naka-make up. Kaya lang ito po pala bagong pintahan, pagkatapos Kaya sa aga, ang protocol po pa nagsisimba, panoon muna ining mga nasa inutan. Ta sa aga po, bako na yan basa ang satuyang mga tukawan. Kaya nagpapasalamat kita sa mga individual na padagos pong pigpapakarahay ang satuyang mga tukawan, pinipintahan, binubuktakan ning maray na kutson. Kaya di po pagpara, tuumakan. Ang pigpapa ang mga bitis. So, salamat po sa danay na nag-sponsor kay ning reperta sa Indo. As sinsiring man, kita nagpapasalamat sa satuya pong Paris Pastoral Council na pinapamayuhan po kan satuyang chairperson, si Mr. Mellard Hapson. Asin po ang sa syudad, ang office kang protocol kang City Hall asin city event na pinapayuhan ni Mr. Allen Rayon Danga. Asin siring man po, kita nagpapasalamat sa satuya pong mga padi na nakaibahan niya tuungon yan. Ang nahuri po kan subago, naglangoy pa po kaya yan, hali po siya sa Garche Torena. So nagpapasalamat po kita kay Father Elmer Pandes, ang kura paroko po kang Sacred Heart sa Garche Torena. Ang kataid niya po, kaya po may itom-itom, taiyang po nagmumotor pa, siya po ang kura paroko kang San Antonio de Padua, duman po sa Siruma, si Father Paul Terao. So palakpakan ka po. Asin ang satuya pong naging celebrante, asin predikador, tama po siya, pagbanggit niya na dati ko siyang sakristan, dumang ko namatian, nagurang na po ako. Pero ini po si Father, ang satuya pong celebrante, elementary pa po yan sa Naga Parochial School, sakristan na yan, hanggang naglaog sa Ateneo, hanggang naglaog sa seminaryo. Asin natatandaan ko po, igwad dyan ng sarong babae sa katedral na krason siyang maray. Hanggang ngunyan, dahil naka-move on, hinahalat pa po siyang magluwas. Kaya pag ako po nagduduman sa katedral, nadulok-tulos to sa kuya, ang hanap, hain po Father, si Father Bernard. Kaya lang dahil siya sinimbag ni Father Bernard, ang sinimbag si Santa Maria, ang Immaculada Concepcion. So palakpakan ta po si Father Bernard Lagatik. Asin kung narisa po nindo, kung celebrante taman ang satuyang mahigos, mabuot, asin sabi po ninda, pogi po dang assistant Paris Prista. Pero habo ko pong sayudon, kaya nagbaba ako, tan sa iya pong kakulangan, hababa. Sabi ko, kung magtukaw sa ibaba, magiging sayod na halangkaw ako. Kaya nagtukaw po ako sa ibaba, at least pag magtindog siya, kapantay ko po siya. So palakpakan ta po si Father Emil Balesa. Inaalok mi po kamo na kumplitohon nindo ining nobina para sa kaumawan kang Immaculada Concepcion. Kaya magayunan po, nakapartner ta ang City of Naga, tang satuyang patrona, bakulang patrona kang satuyang parokya, kundi kang bilog na Pilipinas.
Kaya ang satuyang novena, pigla live stream po ini. Bako lang hindi sa Pilipinas, kundi sa bilog na Kinaban. Kaya danay kita na pirming magnunobina, magsisimba kita digdiyo. Asin sa Domingo, alas 5 ning hapon, ang makakaibahan niya to sa satuyang novena, iyan sa tuyang ginagalangan na arsobispo. Asin sa petsa 7, iyo po yan ang bispera, magkakigwa po kita pagkatapos kan misa pagkahapon, magkakigwa kita ning prosesyon kan sa tuyang patrona, kaibahan ang mga patron, kang mga sityo, kan sa tuya pong parokya. Asin pagkatapos kaiyan, gigibuhon ang sa tuya pong piyestahan sa parokya. So, imbitado po kamo gabos, magdara po ning ibos. So, pagkatapos kaiyan, magpiesta kita dyan sa may atubangan kang Pastoral Center. Asin sa kapiestahan, December 8, inaalok po ang gabos. Iniyo po ay inisyatibo kan sa tuyang mga hobenes. Inaalok po kamong mag-ayon sa satuyang gigibuhon na dalagan para kina color fun run alas 4:30 ning pagkaaga. Magayon po ini si mga gurang, makakamati po kamo na hubin pa kamo. Si mga hubin, mas lalo kamo makakamati na kamo hubin pa. Kaya suportahan ta po ini, magpa-register kamo sa pintuan po, Perta Mayor, kaining sa tuyang parokya, iga po dyan ng mga hubines na pigpapalistahan, pigpaparegisteran. So ini pong mga programa ta sa kapiestahan sa tuya pong suportahan. Sa sendo po gabos, Diyos ang magbalos, asindanay lugod kitang bendisyonan ng mga piling biyaya kan sa tong mahal na Diyos sa paagi kan intersesyon kan sa tuyang patrona ang La Purisima Concepcion. So palakpakan ta po ang sa tong mahal na Diyos. Matindog po kita para sa huring bendisyon. Bago po kanuring bendisyon, buot ko man pong kuha ng oportunidad, ang hanipong magpasalamat sa satuyang ginagalangan na sinamumutan na kura paroko sa pag-imbitar po na maging parte po kan selebrasyon, kan kapiestahan sa pag-imbitar na maging celebrante po ngunyan sa Saint pong Nabinaryo. Salamat po, Father Aba, Father Emil, asin Saint po Gabos, silingman kay Father Den, asin Saint po Gabos. Salamat po sa indong presensya, sin asistensya ngunyan na Santa Misa. Ang kagurang nan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo asin sa paghagad kan biyaya sa mahal na Dios sa tabang kan sa tong mahal na ina. Ang namundag kay Virgen Maria, anaki kan Dios, nagtubos sa katawohan. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Inako nindo ang kagtaw kan buhay, huli kay Maria. Magdanay kamong maugma sa siyang mamumuton na pangataman. Amen. Napadigdi kamo sa pagugma sa kapiestahan ni Maria, mapano kamo kan mga balaog ning kaugmahan kan Espiritu Santo sa indong erokan na daing sagkod. Amen. Asin bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan, Anama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos.